Tara daw 6. Masha shagu gaw tara npu e du nga ai shara shagu hta masat la ai hkrum na ahkaw ahkang nga ai. Tara daw 7. Masha shagu gaw tara upde lam hta maren mara rai nna, tara upde a makawp maga ai hpe lachyen lahka n re ai rap ra ai ahkaw ahkang lu na. Tara daw 8. Masha shagu gaw gaw da ai tara shing n rai, tara upde e shi hpe jaw tawn sai ningpawt ninghpang ahkaw ahkang hpe tawt lai yang, kungkyang ai mungdan tara agyi hpung kaw na tang du ai hku jep na ahkaw ahkang nga ai. Hkyingden du sai hte maren, dai ni na tara chye yang ai lam hpe ya hten kaw na hpang wa na re. Shawng nnan ndai tara chye yang ai lam hta, ngai kaw nna tara agyi nna shang lawm mat na re. Ngai gaw Pahkam marai 12 a dawdan ai hpe tara jahkrat na tara agyi re ai. Hparam ga na Pahkam gaw marai 12 re ai. Ndai hkra maga da na tara kasa gaw, tang shawn ai tara kasa Awin rai nga ai. Ndai bai maga na tara kasa gaw, ninghkap ai tara kasa Ara rai nga ai. Ya ahkying ten kaw nna, ninggawn tara shinggyim ahkaw ahkang ndau shana ai lam, tara daw 10, masha shagu gaw, ru hka jeyang hkrum ai shaloi, tinang a ahkaw ahkang hpe dawdan na, awng dawm ahkang ru ai, myi man lata ai sha, tara agyi hpung e tara rap ra ai hku madat jeyang lu na ahkang nga ai. Tara daw 11, tara tawt lai ai wa jeyang ai masha shagu gaw, mara lu ai sakse n lu madun dingsang, mara n gap ai ngu myit la hkrum ai ahkaw ahkang lu ai. Dai hte maren, hkawng maga nna tara kasa ni hte Pahkam ni kaw nna ndai manghkang hpe dawdan na matu ahkying ten ap sai. Shawng nnan, tang shawn ai tara agyi hku nna, manghkang hpe sungdan rit. 2015 ning November shata 30 ya shani hta tara agyi wa hpe tang shawn mayu ai lam gaw, Nhkung Mayan nu a matsup re rup hkrum ai lam hte, myen hpyen la ni hpe tara jeyang ya na matu tang shawn nngai. Ndai Nhkung Hkan nu gaw, 2015 ning November shata 1 ya shani hta, shan nu a dum nta kaw na, shan nu a yi yang hpe bungli galaw na matu sa wa ai. Shan nu bungli galaw ngut ai, yi yang ngut du jang, shan nu bungli galaw ngut ai hpang, shani ga malu masha sha na matu, shan nu a yi ginzum de bai wa nngai. Malu masha hkyen sha taw nga ai laman, myen hpyen la ni shang wa nna, shan nu a malu masha ni hpe kashun sha kau ya ai hte, shan nu hpe myen hpyen la ni gaw, shanhte a myen hpyen dap hta shangun na matu woi mat nngai. Dai woi mat ai shaloi, shan nu a myit hta n hkraw ai, rai tim, shanhte ni atik anang woi mat ai. Dai ngut ai hpang, shanhte ni shan nu hpe hpyen dap kaw bungli shangun ai, atik anang bungli shangun ai, myen hpyen la ni gaw shan nu hpe Jinghpaw KIO, KIA, KIO nga shadu nna, shan nu hpe zingri zingrap ai lam ni galaw ai. Hpyen dap kaw ban mi woi nga ai hpang, 2015 November shata 7 ya shani hta, shan nu hpe hkum shan hta matsup re rup ai lam myen hpyen la ni gaw galaw ai. Dai hpe tara agyi wa, tara jeyang ya na matu shawn ai. Tara agyi wa ngai tang shawn mayu ai lam gaw, ndai November shata kaw byin mat wa ai manghkang hte seng na, roi rip mat wa ai manghkang hte seng na, ndai maga na ni gaw n re ai nga na, n re ai lam hpe ninghkap mayu ai hpa majaw ta nga yang, November shata kaw gaw, shanhte hpyen la ni gaw gade ma n sai, ndai shan nu hpe sa woi la nga tim, ndai shan nu hpe jaw sha na lusha shangan na yup shara hpa ni ma n nga ai dai majaw, mai nan n mai byin ai ngu na ninghkap mayu ai. Mai byin ai, hpa majaw nga jang, shanhte ndai November shata hta gara n sa ai nga, shanhte ni byin ai, ndai Nhkum Hkan nu byin ai manghkang ma, shanhte a myen hpyen dap kata wa sha byin ai re ai majaw, ndai manghkang gaw mai byin ai. Hpa majaw nga jang, anhte gaw Myen hpyen la ni kaw na lu la wa ai sakse sakgang ni nga ai. Dai sakse sakgang nga ni gaw kaning re ni rai, gara hpan ni rai, hpaw amyu ni rai? Anhte kaw nga ai sakse ni gaw, Myen hpyen la ni kaw na lu la wa ai kara ni, dat hpung rakawt ni, Myen hpyen la wa na ta wa kawa da ya ai, N mai byin ai, n mai byin ai, dai kara nga ni, Windu nga ni, hpa na n mai byin ai, dai kara nga gaw ni, ngai kaw na mu mai la, shanhte kaw na mu mai la? Hpa majaw n mai byin ai? Windu nga ni htaw nang sharawng gara kaw mu mai byin ai? Byin ai. Tara Giwa, ngai tsun yu gaw, dai Windu nga ni, kara nga ni, gara kaw na ma mai lu na, n ye, Windu nga ni dai nang sharawng gara kaw mai ge dai, dai hkan shanhte mai pau la, galaw la, masu la ai re, kara nga ga mai ni n mai byin ai, gara hku mung n mai byin ai, ngai n mai byin ai ngu na ja ja ning hkap n ai. Mai byin ai, hpa majaw nga jang gaw, anhte gaw Windu nga ni, kara nga ni, shanhte ni n mai byin ai nga jang, anhte ni n hkum kasha mungban hku na nan, ndai Myen hpyen la wa hpe kawa da ai, ta kaw kawa da, ta hkang nga ai nga nan, nga ai majaw, anhte hpe jat joi na ahkang jaw re. Tara Giwa, ngai tang shawn yu ai, n hkum kasha mungban nga, kawa da nga gara shara kaw re gaw shi hpe san yu ai lam nga ai. Mai san ai. Nang n hkum mungban nang kawa da nga gaw, gara shara kaw re kun, kana, kadi ram gara hku di na kawa da kun? Hkrang ga ta lahpung kaw re ai. Anhte ni tsun sai hte maren, jaw ai, n jaw ai, teng ai, n teng ai nga hpe, anhte ni jat joi mayu ai, ahkang jaw re. Ahkang jaw ai. Ndai manghkang hpe hparan na matu, ndai jury ni kaw nna ndai manghkang hpe dawdan na matu, ahkying aten hpe ap ai. Bap Itup, nanhte na kadai rau ma, ndai manghkang hparan ai ten hta, nanhte tawngban ai ten hta, kadai rau ma, sutdoi lam n galaw na, dai majaw, nanhte ahkying aten jaw sai. Ahkying aten bai du sai hte maren, jury ni kaw nna, ndai manghkang hpe galaw ai ndai Myen hpyen dat kaw na hpyen la marai masum gaw, mara n lu ai nga ni ta sharawt ra marit. Ndai Myen hpyen dat na hpyen la ni mara lu ai nga ni ta sharawt ra marit. Ndai manghkang hpe mara lu ai nga na ta sharawt ai marai 12 tup rai sai hte maren, ndai Myen hpyen dap ni gaw ndai manghkang hpe shabyin ai sakse kaja nan lu sai hte maren, ninggawn tara shinggyim ahkaw ahkang ndau shana ai lam tara daw 5, kadai hpe mung adup ajin zingri zingret n di lu na, shing n rai, dusat hku ari jahpoi n di lu na, shing n rai, ari n jaw lu na, ndai tara hpe tawt lai sai hte maren, tara tawt lai ai Hkalaya Tama 48, Bumu, Buji hte Sita ndai hte marai masum hpe, langai mahkret kawt tara rung, 2015, tara daw 397 hte bungli 100 hte htawng 10 ning jahkrat dat ai. Yeah. Stop.